He ndau ya nduna ndi tshi kholwa zwine fhone vha vha hone uri vha kha ḓivha vho dzula zwavhuḓi, vha kha ḓivha vho ḓifarea zwavhuḓi. Mafhungo a dzula hone vha nga kho ḓi vhudzisa uri kha social media hu khou itea mini, why babes a khou trenda he na ḽiṅwe na ḽiṅwe, why mampintsha vhathu vha khou semana vha tshi ri mini. Mafhungo khea sa zwine vha khou zwi vhona hanefha. U tou amba ngoho ngoho komba komba heḽinoni vha kho to muvhona mudzimu khoyu a khou tou nwa dzhage master kheiḽa a khou i tsitsa a tshi dovha hanefhaḽa vha ḓo mona dovha ri na boḓelo ḽa um Smirnoff ḽa Storm. Zwino vhathu thaidzo ndi ine vha khou lila vha ri u tou amba ngoho mampintsha khezwi a sa khou ita something ngaho ṅwananyana ngori zwi khou sumbedza uri zwi khou tshinyala zwi tshiya vhuhalwa ndi uri ngoho kubudzhu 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 khou sumbedza uri sezwa zwithu vha khou amba zwone u tonga ro muthu kha zwidzidzivhadzi kana hu khou itea mini hu kha zwithu zwoṱhe zwine zwa khou ṱanganana vha khou tou ḓivhonela so vha nga comment hanefho fhasi vha ri vha i vhona hani video vha songo ngo downloada music www vanrapradiostation co za ri ḓo ri mini khomba khe ri a thusa ri tshi thusa hone a nga ḓo ri khou dzhena zwa vhathu hu nga vha khou itea mini hafha fhethu kha babes mako wa duma ndi ri ndi manweleḓe hanoni jake master to tsa so gutshu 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 o tshinyala zwithu so amara here ḽavhuṱanu ndi a kholwa na vhone vha khou ḓiphina nṋe ndi kha ḓivha ndi duka ndi sohana ndi ṅwana ndi wa mahunguni tshivenḓa music and entertainment ri ḓo ṱangana u si kale.